Haravuze ngo ariko igira ico yitumye, ariko Imana niyo izigira ico yitumye. Ninde wabasha kuyivuguruza? Ninde muri twe wabasha kuyivuguruza? Kandi ico umutima wayo ukunze, kandi ico Imana n'ijuru ikunze nico ikora. Amen. Dukomere ijambo ry'Imana. Bagurikirwa no gukora ibintu bitatu. Ndakora ibintu bisatu. Kandi nje wasabye umwanya. Atenze yasabiye ubudde. Ikintu ca mbere bagurikijwe no kubahumuriza. Ekisoka nyimuse wano okubagumya. Ca kabiri bagurikijwe no kuririmba. Ekyo kubiri kuyimba. Ca gatatu bagurikijwe no kubyina. Ekyo kusatu kuzina. Kandi nabyo zose ndabikora umwanya muto. Ati ibyo nange ndabikora mu kasera katono. Ntangiye baheza pole abantu mwese muri hano. Mbagumiza mwena batabali wano. Kandi murabizi ko tugifite iminsi yo kuba hano. Tucyane nakwezo kubera wano. Ariko ibi ngibi guhera kuzo navuze ejo n'ibyo mvuga none wenda n'ibyo nshobora kuzavuga ejo ni mu mwanya ubonetse. Naye bino byonna binayogedde guru n'engendo okugera rero ne nayogedde nakwendala. Birashoboka ko ntazabisubiramo. Nyinzo butabiddamu. Ndatangirira ku bana banje. Ngenda kutandikira ku bana bange. Turi kumwe nabo. Ndi wamu nabo. Ndabizi ko turi kumwe n'Imana. Manyiki turi wamu ne Katonda. Imana ibahumuriza. Katonda abagumye. Ndahumuriza abaturanyi banje bahano ku Rubiya. Njagala okugumya abaneiba bange abawano hano ku Rubiya. Wano ku Rubiya. Bariho benshi cyane. We bari banji mbaraba. Aba bose badutijije hano. Abatwazi setifo kino turi nabo ari baguru. N'abaturanyi beza pe. Baneiba bange barungi nyoda. Kandi jewe benshi simbazi. Ate mwana watu abasinga obungi sibamanyi. Ariko madamu bose baramuzi kandi naye mukyala wange wadde bamumanyi bonna. N'abana bange bose barabazi. N'abaana bange bonna bamanyi. Ndabizi ndashidikanya ko bari inshuti zacu magara. Manyi bulungi nga sibuusabuusa nti wabadde mikwano gyaffe egy'okumutima. Mwihanga. Nammwe mbagumiza baneiba. Ndasubira nihanganisha abanyamuhana wa Kampala. Njagala okugumya abatuuze ba wano mu Kampala. Mwese bari hano n'abatari hano. Abali wano n'abatali wano. Mukomere mwihanga. Mugume. N'urugingo rumwe mu ngingo twari dufite hano muri no muhana. Kitundu kimu bitundu bitatu tulina wano mu Kampala. Ariko mukomere. Naye mugume. Ndihanganisha itorero ryacu rya Maranatha. Njagala okugumya kanisa ya Maranatha. Guhera ku mushumba mukuru tari hano. Kuvira ddala ku musumba omukulu ataliwo wano. Kugeza ku bana batoya. Okutuusiza ddala ku baana abato. Namwe mukomere mwihanga. Nammwe mbagumiza nnyo mugume. Ndihanganisha umuryango wanje. Njagala okugumya famire yange. Turi kumwe n'ababyeyi hano. Gyendi nayo wano n'abazadde. Turi kumwe n'abavandimwe. Turi wamu n'abooluganda. Turi kumwe n'abo kwa data bukwe. Turi wamu n'abe wa Sezaara waffe.
turi kumwe n'abishwa, turi hamwe n'abajwa, turi kumwe n'ababyara bacu, turi hamwe n'abakazi, turi kumwe n'abamushenge, turi hamwe n'abasenga, turi kumwe n'abamuyomba, turi hamwe n'abakojya, abantu bose b'abavandimwe, abantu uvuze n'abo ntavuze, ab'uruganda benjogedde ne besogedde, abari hano n'abatari hano, abali wano n'abataliiwo, muhumurike, mbagumiza, mukomere rwose. munywere mugume. Papa na mama bari hano, Taata ne maama we bali wano, data bukwe n'amabukwe ntibarashika, sezaala wange ne nazaala wange tebanatuuka, ariko nabo ejo twaravuganye. naye ate twayogera nabo jjo. Mu by'ukuri ndashima Imana ko bakomeye, Neebaza Katonda kubanga baagumye, mukomere rero. so mugume. Ndihanganisha inshuti zanje, Njagala okugumya mikwano gyange gyonna. mu by'ukuri natekereza ko hano muri uno muhanda wa Kampala hafi ya mwese mu inshuti zanjye pe. Ndowooza wano mu Kampala abantu abasinga obungi mikwano gyange. Birashoboka ko ubucuti butaresha, Kuba omukwano guyinza okuba nga tegwenkana, ariko inshuti zanje muri hano muyanga, naye mikwano gyange egiri wano mbagumiza nnyo. inshuti zanje zitari hano Abatali wano ndabizi ko baba badukurikirana, manyi bulungi nti batugoberera, namwe muyanga. nammwe mbagumiza. Ndihanganisha inshuti za madamu, Njagala okugumya mikwano gya mukyala wange, ni benshi cyane bayitirivu bangi, kandi benshi muriho hano, ate abangi abasinga obungi we muli, n'abandi benshi batari hano, n'abalala tebaliiwo, ariko mwese mwihangane naye mwenna mbagumiza kandi komeye. ate munywere. Hari abantu benshi mu by'ukuri bagerageje kumpamagara ku matelefone, Waliwo abantu bangi abankuide ku essimu wenda bakabona simbashe kubitaba, ne balaba nga sisobodde kukwata amasimu gaabwe, bashobora kuba banyandikira wenda sinabasubiza, bayinza okuba nga mubampandiikidde ne sibaddamu. nabyo mubyihanganire n'impamvu zibiri. Ebyo nayo mubigumire. Biseera zo kwitaba umuntu ufite, sina mutima mubi gutakwanukula cyangwa se wo gusubiza umuntu mesaje, oba okugaana okukuwa message, nabyo bizakunda. nabyo bijja kutereera mu nnaku ezijja. Nabyutse mu gitondo numva asa n'ucitse intege, Nazuukuse ku makya nga mpulira nina amaanyi matono, ndetse uwo twari twararanye ngerageza kubimuhisha, bwe mbadde nasuze naye nengezaako bimukweka, ariko tugeze hano mu materaniro naye tutuuse wano mu kusaba, numva umwuka wera aranganije. ne mpulira nga Omwoyo Mutukuvu anyumiza. Haleluya, turi kumwe ba, Tuli wamu ffenna, tubigaragarishe kuzamura Imana icyubahiro. tuwe Katonda ekitiibwa. Haleluya. Haleluya. Imana izivuga no mu kirere, Katonda ayogera ne mulumbe, kandi mu by'ukuri mu rusaku rw'amajwi menshi, mu kavuyo ak'amaloboozi amangi aziganira mu mutima no mu bitekerezo, nga gali mu mutima n'ebirowoozo byange, ijwi ry'Imana riza ryumvika, eddoboozi lya Katonda liwulikika, kandi iyo rije riza ritandukanye n'andi majwi, ate bwe lijja lyawukanye n'amaloboozi amalala gonna g'oba riza ritanga n'imbaraga aho andi majwi yose ananiwe gutanga imbaraga. Eddoboozi eryo omwana tulikuwa n'amaanyi agasinga amaloboozi amalala gabadde gakuwa. Icyo gituma numva nshaka kuririmba, Yensonga lwaki mpulira njagala nyimbe, hanyuma icyo kubyina ndabyina, okuzina nja kuzina, kandi turaje kubyina turi kumwe n'abana. ate nja kuba ndi wamu n'abaana bange. Impamvu ntabwo ndi buyivuge, Ensonga sigenda gyogera, ariko ni nini, naye mumanye nti ensonga nnene, kandi twayivuganyeho n'umwuka wera. ate nagyogeddeko n'Omwoyo Mutukuvu. Komeze nje niringira amaraso y'umukiza, awundi nshaka kwigana keretse Yesu wenyine. Ikomeje ku rutare n'abahandi umusenyi n'abahandi, dufatikanye kuririmba abayizi. Ikomeje ku rutare n'abahandi umusenyi n'abahandi hose umusenyi. Iyo ngoswe n'ubujima
Leta gucuranga kandi mutuze gufatikanya kuririmba utuje, twavuze ko turi mu iterambere siko mubabare n'abatuzirimbira dufatikanye kuririmba, reka tuyimbe wa musananga twibaka kamwe uretse gucuranga sokorinde ko kuri nanga iyo ngoswe mu mwijima iringiro mu byago no mu makuba ntagira ubwanzi bubwira, nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi hose n'umusenyi, nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi hose n'umusenyi, mazicogi hazazira azasanga mwiteguye, nambaye gukiranuka ntanegeza bagifite, mazicogi hazazira azasanga mwiteguye, nambaye gukiranuka ntanegeza bagifite, nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi hose n'umusenyi, nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi hose n'umusenyi, nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi tuweka makoma mmasho, nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi hose n'umusenyi, nkomezwa n'amaraso ye n'aya masezerano, naho napfusha ibyo niwe musa nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi hose n'umusenyi, nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi hose n'umusenyi, mazicogi azazira azasange mwiteguye, nambaye gukiranuka ntanegeza bagifite, nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi, n'abahandi hose n'umusenyi. Haleluya! Tuzamura amaboko. Haleluya! Ahimidiwe mukoma. Amen. Haleluya. Kunda kumva makuru y'umurwa uri kura hatage, turanga gasirimba buke pa kandi umuco y'umwana w'intama, umunsi umwe zawinjiramo. Haleluya niko mvuza impundu, haleluya
zinjira mu murwa. Haleluya, haleluya, ndi hafi kujayo. Umunsi umeza winjira. Amarira makuru wa murwa. Makuru bayumvi kamara. Anibari shobora kujayo. Umunsi umeza winjira. Haleluya, haleluya, nuzuye izishimo. Haleluya, haleluya, zinjira mu murwa. Haleluya, haleluya, ndi hafi kujayo. Umunsi umeza winjira. Abazaja muri ico gihugu bazaba bambaye imyenda yera. Babikiwe ikamba ry'izahabu. Umunsi umeza winjira. Haleluya, haleluya, ntagushidikanya. Mw'ijuru hari umunezero. Nta n'umubaruba z'ijuru. Irigiye kuzinjiramo. Ushegane bo. Haleluya, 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 haleluya. Tuweka bazamurira Imana mu ijuru. Tuwe Katonda ekitiibwa. Haleluya, haleluya. Yesu ni umwami. Katonda kabaka. Amen. Amen. Kuva bambwiye ko madamu arangije, okuva lwe baŋŋamba nti mukyala wange afudde, iyi niyo ndirimbo naje mpandira. lwe luyimba lwe najja nnyimba, Ariko igitero cya kabiri naye vaasi ey'okubiri kiravuga ngo nta marira egamba nti tewali masiga gabeera mu tawuni eyo, mutaka ikintu Nta muruho. tewali Tani mikolo, nta tewali n'indwara. na ndwadde. Amen. Igitero cya gatatu refure yacu iravuga ngo haleluya, nta gushidikanya. Gamba nti tewaliyo kubuusabuusa, Amen. Mu ijuru hari mu umunezero. ggulu waliyo essanyu. Kantu gasoza aravuga ngo niringiye. Kamaliza kaga nti nzikiriza bulungi. Amen. Amen. Hakika twiringiye ko tuzoja mu ijuru. Tubakakafu nti tujagenda mu ggulu. Amen. Amen. Ese kuko murabona isa n'umuntu usaze ba? Murabona mfite ubwenge gusa. murani n'amagezi gonna Tuzoja mu ijuru baze. tujagenda mu ggulu ba muzeeyi. Ayo makuru murazi? Agamawulire mugamanyi Mbinguni tutaingia. tujagenda mu ggulu. Ntabwo ari igipindi ga. Sibyakubalimba. Muhumurike se. Mulowooza ndi mubalimbalimba Wabishaka, oba okkiriza utabishaka, oba tokkiriza wabyemera, oba obikkiriza utabyemera, oba tobikkiriza bakubwiriza ngo ukizwe, oba bakubwira tolokoke n'ogaana, twizeye Yesu. tukkiriza Yesu. Ni imbere y'Imana Yesu naramwemera. Yesu namukkiriza muzi, Kandi mfite ibyiringiro Amen. byo ate kubona. nina essuubi ery'okugenda mu ggulu. Sharma, nimuze na basaza bawe. Abaana Muze mujje tube nk'ababyinira Imana. mujje tuzine, Babwira kandi tugiye gukandagira. ngenda kubawulirako akantu ke tugenda. Haleluya, ntagushidikanya. Ijuru we, mw'ijuru hari umunezero. Ntabwo ndavumubabaruba. Niringiye kuzinjira. Haleluya, haleluya, ntagushidikanya. Ijuru we, mw'ijuru hari umunezero. Ntabwo umubabaro, nta n'umubabaruba. Niringiye kuzinjira. Gutanga rero zirindwi tumara tubyina. Tugenda kuwalira bya musango Kuzina twe turayizi. tetumanye ensonga lwaki tugenda kuzina. Tuzamure ibiganza. Tuwe Katonda ekitiibwa. Turanga wihutegera tube nk'ababyina. Tube nk'ababyina babishaka. Tube nk'abiruka hano. Tuze n'Imana y'Isiraheli.
Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Kama tusomere Mico 23 yego murongo 13 umurongo wa 13 haravuze ngo ariko igira ico yitumye, ariko Imana niyo izigira icyo yitumye. ninde wabasha kuyivuguruza? Ninde muri twe wabasha kuyivuguruza? Kandi ico umutima wayo ukunze, Kandi icyo Imana n'ijuru ikunze nico ikora. Amen. dukomere ijambo ry'Imana. Kurekera amatangazo y'Imana. Bakurikirwa no gukora ibintu bitatu Ngenda kora ibintu bisatu. kandi nje wasabye umwanya. Atenze yasabiye ubudde. Ikintu cya mbere bakurikijwe no kubahumuriza. Ekisoka nyimuse wano okubagumya. Cya kabiri bakurikijwe no kuririmba. Ekyokubiri kuyimba. Cya gatatu bakurikijwe no kubyina. Ekyokusatu kuzina. Kandi nabyo zose ndabikora mu mwanya muto. Ate ebyo nange ndabikora mu kaseera katono. Ntangiye baheza Pole abantu mwese muri hano, Mbagumiza mwena abantu abali wano. kandi murabizi ko tugifite iminsi yo kuba hano, Tukyalina ennaku ez'okubeera wano. ariko ibi ngibi guhera kuzo navuze ejo n'ibyo mvuga none wenda n'ibyo nshobora kuzavuga ejo ni mu mwanya ubonetse, Naye bino byonna bye nayogedde eggulu n'engenda okugera leero ne nayogedde ennaku endala birashoboka ko ntazabisubiramo. nyinza obutabiddamu. Ndatangirira ku bana banje, Ngenda kutandikira ku baana bange, turi kumwe nabo, ndi wamu nabo. ndabizi ko turi kumwe n'Imana. Manyi nti tuli wamu ne Katonda. Imana ibahumurize. Katonda abagumye. Ndahumuriza abaturanyi banje ba hano ku Rubiya, Njagala okugumya baneiba bange aba wano hano ku Rubiya. wano ku Lubya. Bariho benshi cyane, We bali bangi mbalaba. aba bose badutijije hano, Abatwazise ekifo kino be tuli nabo wali waggulu. ni abaturanyi beza pe, Baneiba bange balungi nnyo ddala. kandi jewe benshi simbazi, Ate mwana wattu abasinga obungi sibamanyi. ariko madamu bose baramuzi kandi Naye mukyala wange babadde bamumanyi bonna. n'abana banjye bose barabazi. N'abaana bange bonna bamanyi. Ndabizi ndashidikanya ko barimo inshuti zacu magara, Manyi bulungi nga sibuusabuusa nti babadde mikwano gyaffe gy'oku mutima. mwihangane. Nammwe mbagumizza baneiba. Ndasubira nihanganisha abanyamuhana wa Kampala, Njagala okugumya abatuuze ba wano mu Kampala, mwese abari hano n'abatari hano, abali wano n'abatali wano. mukomere mwihangane. Mugume. Ni urugingo rumwe mu ngingo twari dufite hano muri uno muhana, Kitundu kimu ku bitundu bye twali tulina wano mu Kampala. ariko mukomere. Naye mugume. Ndihanganisha itorero ryacu rya Maranatha, Njagala okugumya ekkanisa ya Maranatha guhera ku mushumba mukuru utari hano okuviira ddala ku musumba omukulu ataliwo wano kugeza ku bana batoya, okutuusiza ddala ku baana abato. namwe mukomere mwihangane. Nammwe mbagumiza nnyo mugume. Ndihanganisha umuryango wanje, Njagala okugumya famire yange turi kumwe n'ababyeyi hano, gye ndi nayo wano n'abazadde, turi kumwe n'abavandimwe, tuli wamu n'abooluganda, turi kumwe n'abo kwa ba data bukwe,
turi wamu nabe wa Sezara wafe, turi kumwe n'abishwa, turi wamu n'abajwa, turi kumwe n'abazara bacu, turi wamu n'abakazi, turi kumwe n'abamushenge, turi wamu n'abasenga, turi kumwe n'abamuyomba, turi wamu n'abakojya, abantu bose b'abavandimwe, abantu uze nabo ntavuze, ab'Uruganda benjogedde ne besogedde, abari hano n'abatari hano, abali wano n'abataliwo, muhumurike, mbagumiza, mukomere rwose. munywere mugume. Papa na mama bari hano, Tata ne mama we bali wano, data bukwe n'amabukwe ntibarashika, Sezara wange ne Nazara wange tebanatuuka, ariko nabo ejo twaravuganye. naye ate twayogera nabo jjo. Mu by'ukuri ndashima Imana ko bakomeye, Nebaza Katonda kubanga bagumye, mukomere rero. so mugume. Ndihanganisha inshuti zanje, Njagala okugumya mikwano gyange gyonna. mu by'ukuri natekereza ko hano muri uno mwana wa Kampala hafi ya mwese mu inshuti zanjye pe. Ndowooza wano mu Kampala abantu abasinga obungi mikwano gyange. Birashoboka ko ubucuti butaresha, Okuba omukwano guyinza okuba nga tegwenkana, ariko inshuti zanje muri hano muyanga, naye mikwano gyange egiri wano mbagumiza nnyo. inshuti zanje zitari hano Abatali wano ndabizi ko bari badukurikirana, manyi bulungi nti batugoberera, namwe muyanga. nammwe mbagumiza. Ndihanganisha inshuti za madamu, Njagala okugumya mikwano gya mukyala wange, ni benshi cyane bayitirivu bangi, kandi benshi muriho hano, ate abangi abasinga obungi we muli, n'abandi benshi batari hano, n'abalala tebaliiwo, ariko mwese mwihangane naye mwenna mbagumiza kandi komeye. ate munywere. Hari abantu benshi mu by'ukuri bagerageje kumpamagara ku matelefone, Waliwo abantu bangi abankwidde ku essimu wenda bakabona simbashe kubitaba, ne balaba nga sisobodde kukwata amasimu gaabwe, bashobora kuba banyandikira wenda sinabasubiza, bayinza okuba nga mubampandiikidde ne sibaddamu. nabyo mubyihanganire n'impamvu zibiri. Ebyo nayo mubigumire. Biseera kwitaba umuntu ufite sina mutima mubi gutakwanukula cyangwa se wo gusubiza umuntu mesaje oba okugaana okukuwa mesegi, nabyo bizakunda. nabyo bijja kutereera mu nnaku ezijja. Nabyutse mu gitondo numva asa n'ucitse intege, Nazuukuse ku makya nga mpulira nina amaanyi matono, ndetse uwo twari twararanye ngerageza kubimuhisha, bwe mbadde nasuze naye nengezaako bimukweka, ariko tugeze hano mu materaniro naye tutuuse wano mu kusaba, numva umwuka wera aranganije. ne mpulira nga Omwoyo Mutukuvu anyumiza. Haleluya, turi kumwe ba, Tuli wamu ffenna, tubigaragarishe kuzamura Imana icyubahiro. tuwe Katonda ekitiibwa. Haleluya. Haleluya. Imana izivuga no mu kiriyo, Katonda ayogera ne mulumbe, kandi mu by'ukuri mu rusaku rw'amajwi menshi, mu kavuyo ak'amaloboozi amangi aziganira mu mutima no mu bitekerezo, nga gali mu mutima n'ebirowoozo byange, ijwi ry'Imana riza ryumvika, eddoboozi lya Katonda liwulikika, kandi iyo rije riza ritandukanye n'andi majwi, ate bwe lijja lyawukanye n'amaloboozi amalala gonna g'oba riza ritanga n'imbaraga aho andi majwi yose ananiwe gutanga imbaraga. Eddoboozi eryo omwana tulikuwa n'amaanyi